ជំរាបសួរលោកស្រីប្រិយមិត្តជាទីគោរពរាប់អានខ្ញុំបាទឆាលសុងសូមលំទោនកាយគោរពនិងស្វាគមន៍លោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលកំពុងតែតាមដាននៅតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ខ្មែរ TV ថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានកិត្តិយសនឹងនាំមកនៅពិធីពិសេសមួយដែលនៅក្នុងនោះមានណែបេក្ខនារីម្នាក់ដែលកំពុងតែប្រឈមមុខនៅក្នុងការបោះឆ្នោតយកតំណែងតួនាទីជាប្រតិភូប្រចាំតំបន់ទី70ហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរយើងក៏បានចូលរួមជាមួយនឹងនេះគឺមានឪពុករបស់គេផ្ទាល់គឺលោក Vanndearlyn ដែលបានចូលរួមជាមួយនឹងយើងរួមជាមួយនឹងអ្នកបងរីតាស៊ីសវ័តរីឯយើងនឹងបានរួមជាមួយនឹងក្មួយស្រីខាងនោះគឺក្មួយសោភារួមជាមួយនឹងបងស្រីខាងក្រោយបងស្រីរតនៅក្នុងថ្ងៃនេះដូច្នេះថ្ងៃនេះយើងមានសេចក្តីសោមនស្សរីករាយដោយបានឃើញផ្ទាល់នៅការចូលរួមអំពីបេក្ខនារីដែលកំពុងតែប្រឈមមុខអញ្ចឹងគឺថានៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺគោលបំណងដែលធំបំផុតគឺចង់ពំនាំមកនៅអ្វីទៅដែលហៅថាសារៈសំខាន់នៃការជួយគ្រប់គ្រងទៅដល់បេក្ខនារីដែលកំពុងតែប្រឈមមុខយ៉ាងណាមិញគឺចង់មានតែមួយមុខគត់ដែលនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺថាកត្តាសំខាន់គឺចង់ពំនាំសារព័ត៌មានទាំងអស់នេះជូនទៅដល់បងប្អូនទី1ដែលប្រហែលជាពំបានទាន់ដឹងឮនៅឡើយឬមួយក៏ទៅដល់ចំពោះបងប្អូនមួយចំនួនដែលគាត់បានដឹងហើយឮហើយក៏ប្រហែលមិនទាន់បានគិតថាតើសម្រាប់យ៉ាងណានៅក្នុងការជួយដូច្នេះថ្ងៃនេះយើងមិនបានឮផ្ទាល់អំពីបេក្ខនារីដែលនឹងមកសម្ដែងឬក៏បង្ហាញខ្លួនឯងផ្ទាល់ដើម្បីជូនទៅដល់បងប្អូនទូរទស្សនិកជនដែលកំពុងតែតាមដានហ្នឹងដើម្បីស្នើសុំយ៉ាងណាធ្វើឲ្យបងប្អូននឹងជួយគ្រប់គ្រងទៅដល់នាងដូច្នេះខ្ញុំសូមបង្វែរអារម្មណ៍នៅក្នុងគណៈនេះទៅដល់អ្នកនាងកញ្ញា Vanndearlyn Vong ដើម្បីឲ្យអ្នកនាងបង្ហាញនៅសមាជិកភាពរបស់ខ្លួនបាន Vanndearlyn as you could see I just make my introduction to inform our audience to let them know why we're here and what kind of position you are running for at this time. So if I may ask you, can you kind of introduce yourself a little bit in Khmer so our audience can at least know you, who you are. ចាសូមអរគុណពូទាំងអស់គ្នានាងខ្ញុំឈ្មោះ Vanndearlyn Vong និងខ្ញុំចូលឈ្មោះរដ្ឋភូសភាតំណាងតំបន់70 You speak Khmer well, although you're born here. Now I know that you work hard. You work hard in trying to better speak in Khmer and all of that. Yeah. But I have two kids on my own who can just similarly to you speak some Khmer. So with that being said, before we go into any question at all, I like you to at least walk us through a little bit of who you are and what kind of background you come from. Sure. Right now, I'm a president scholar at Cal State Long Beach, majoring in political science. I'm in my second year of college, which has been really fun. Aside from that, I am the political outreach officer for the Long Beach Young Democrats and the legislative aide for Councilman Roberto Uranga for the 7th District. Okay, so you've been done a whole lot in the community. I, for one, have been involved with you in a campaign, quite a few to be exact. And I know your work. I know how good you are in doing all of that. Now you are running for an assembly delegate. Now, our folks, particularly in our Cambodian community, really have no idea. So I kind of want you to walk us through a little bit so that they can better understand what is exactly an assembly delegate. Sure. So our state of California is divided into 80 different districts. They're all roughly equal in population. Each district in California is allowed to have up to 14 self-identifying women or other than self-identifying women who represent that assembly area at the Democratic Party conventions.
លោកស្រីនាងកញ្ញាបានជ្រាបស្រាប់ហើយមុខតំណែងនៃ Assembly Delegate ប្រតិភូតំណាងដែលតំបន់សភានឹងតំបន់70ហ្នឹងគឺថាតំណាងរបស់គេនៅក្នុងហ្នឹងបើតាមដែលអ្នកនាងកញ្ញា Vanndearlyn គាត់បានបញ្យល់ហ្នឹងគឺថានៅក្នុងនោះគឺមាន80បាទ80ក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងតំបន់80នេះទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាបញ្ចូលគ្នាទៅគឺថានៅក្នុងការដែលនាងកំពុងតែចូលឈ្មោះហ្នឹងគឺថានៅក្នុងអាដែងក្រុមរបស់នាងហ្នឹងគឺមាន14នាក់ចា Yeah 14 in a slate so នៅក្នុង14នាក់ហ្នឹងគឺថាបច្ចេកនៅក្នុងតែតំបន់តែ71ទេដូច្នេះគឺយើងអាចមានលទ្ធភាពច្រើនដែលនឹងអាចជ្រើសរើសរកថាតើអ្នកណាមួយដែលអាចជាប់ឆ្នោតនៅក្នុងជាលក្ខណៈនៃ Assembly Delegate so what make you decide to run for that position well actually I was approached by someone by a staff member and they told me that I can tell that you understand how things work locally here and I think you would be a good new voice to have within the Democratic Party and so after that conversation I thought about it and decided to run. I think so. I, for one, deeply involved pretty much in the community. As you well know, that your father and I have been actively involved, as well as Mr. Laura Salms and a vast majority of the community, including a few household names like Dr. Normans and Mark Coleman, the civil rights attorney. Recently, we just been working on the redistricting that lead to something that is beyond extraordinary. And to see that you decide to run a position as an assembly delegate, I think this is a good start. Thank you. It's a very good start for the Cambodian community. Now, with that being said, I want to turn a little bit to your father before I go any further, sure. because he's been working hard, and I want to know exactly how he feel about you run in this position. លោកដានីវងខ្ញុំបានយល់ថានៅក្នុងលក្ខណៈមួយដែលលោកបានធ្វើកិច្ចការច្រើនណាស់រវាងលោកហើយនឹងខ្ញុំហ្នឹងបើយើងនិយាយទៅវាមិនក្រោមពី20ឆ្នាំទេអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ចង់ដឹងដែរថាតើលោកយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចហើយឬក៏មានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចដែរពេលលោកបានដឹងថាកូនរបស់លោកដែលកំពុងតែប្រឈមមុខនៅក្នុងការប្រជែងជាតំណែងដែលហៅថាប្រតិភូប្រចាំតំបន់ហ្នឹងបាទសូមអរគុណលោកឆាហើយជាពិសេសសូមជំរាបសួរដល់ទូរទស្សនិកជនទាំងអស់ហើយខ្ញុំបាទឈ្មោះវងដានីហើយត្រូវជាឪពុករបស់វង Vanndearlyn បាទហើយជាបឋមនេះក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់ខ្មែរ TV ដែលមានលោក Tony Lai ជានាយកដែលបានស្ម័គ្រចិត្តខំប្រឹងប្រែងសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋនៅទីក្រុងឡុងប៊ិចហើយនឹងជុំវិញនឹងគឺថាយ៉ាងច្រើនឆ្នាំហើយបាទដើម្បីឆ្លើយនឹងសំណួរលោកឆោតាមពិតខ្ញុំជាពិសេសខ្ញុំបានចាប់ដៃជាមួយលោកឆោនឹងថាឆ្នាំនេះជាឆ្នាំទី20យ៉ាងតិចលើសពីនេះផងព្រោះថាក្នុងការប្រឡូកជាមួយនឹងផ្នែកខាងនយោបាយនៅក្នុងទីក្រុង Long Beach និងអ្វីដែលយើងបានគ្រប់គ្រងដល់បេក្ខជនតាំងពីដើមមកហ្នឹងតាំងពីចៅសង្កាត់តាំងពីខាងផ្នែកខាងប៉ូលីសហើយនឹងរហូតដល់ចៅហ្វាយក្រុងដូច្នេះអ្វីហ្នឹងគឺថាពីស្នាដៃក្នុងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរហ្នឹងគឺថាបានខ្ញុំយល់ថាបានរួមចំណែកយ៉ាងខ្លាំងហើយនៅក្នុងទីក្រុង Long Beach ហើយបន្ទាប់ពី20ឆ្នាំទៅឥឡូវនេះមកដល់វេនកូនខ្ញុំផ្ទាល់ម្ដងហើយដែលខ្ញុំបានដូចថាខិតខំសហការជាមួយគ្នានឹងគឺថាធ្វើយ៉ាងណាឲ្យបានជាហៅថាកូនខ្មែរដើម្បីតំណាងសម្លេងយើងនៅក្នុងស្ថាប័នសំខាន់នៅក្នុងអ្វីហៅថាជាខ្លឹមសារដែលប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនឹងចង់បានហ្នឹងគឺថានេះជាជំហានមួយថ្មីហើយក៏ថ្មីសម្រាប់ខ្ញុំដែរក្នុងតំណែងជាបេក្ខជន
ប្រតិភូសភាសម្រាប់4ទីក្រុងនេះដូច្នេះខ្ញុំសង្ឃឹមថាជាថ្មីសម្រាប់ខ្ញុំចំពោះកូនខ្ញុំប៉ុន្តែមិនមែនជារឿងថ្មីទេក្នុងការប្រឡូកដើម្បីផលប្រយោជន៍ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរបាទខ្ញុំដែរសូមអរគុណទៅដល់ណែលោកតានីវងដែលបានបញ្ជាក់បង្ហាញអំពីអ្វីទៅដែលហៅថាកិច្ចការរបស់យើងបម្រើនៅក្នុងការបម្រើនៅក្នុងសង្គមខ្មែរក៏ដូចជាការពាក់ព័ន្ធទៅនឹងផ្នែកនយោបាយអ្វីមួយដែលយើងបានឆ្លងកាត់រយៈពេល20ឆ្នាំមកនេះយ៉ាងណាមិញតួនាទីរបស់យើងនៅក្នុងគណៈនេះដែរយើងក៏ចង់ដើម្បីឲ្យបងប្អូនយើងដែលកំពុងតែទស្សនានៅលំនៅឋានហ្នឹងគឺថាដើម្បីឲ្យគាត់យល់ដឹងអំពីថាតើយើងត្រូវថាជួយកញ្ញា Vanndearlyn វងហ្នឹងយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យនាងអាចមានសមត្ថភាពថានឹងជាប់នៅក្នុងមុខតំណែងនេះដូច្នេះខ្ញុំក៏ចង់ដឹងដែរថាតើការបោះឆ្នោតហ្នឹងគឺនៅថ្ងៃណាហើយនៅកន្លែងណាតើប្រជាជនគេអាច vote គេអាចបោះឆ្នោតរបៀបម៉េច So Vanndearlyn I just tell the audience I want to hear from you and if you may please tell us when is the election and where can people go to vote and can they vote from home Okay so election day ថ្ងៃបោះឆ្នោតជាថ្ងៃ12 ខែ1ថ្ងៃសៅរ៍ Saturday this Saturday January 12th at Teamsters Local 848 or if you don't know that place it's located at 3888 Cherry Avenue yeah Jumrip Su and hello. I'm Vanndearlyn Vong, candidate for Assembly Delegate in Assembly District 70. I'm running to ensure that the California Democratic Party reflects the needs and interests of the Cambodian community, young people, people of color, women, and our other brothers and sisters. I hope that you'll join me in supporting the United Progressives on Election Day, which is Saturday, January 12th, at Teamsters Local 848, located at 3888 Cherry Avenue. Voting will take place from 10:30 a.m. to 12:30 p.m. It's a short window, so I hope to see you there. Now, when they do that, can they vote from home? Basically, they cannot vote from home, correct? Correct. Okay. So now I'm sure that many of us really excited and can't wait to help you. Can't wait to help you. I hope so. Now, for those who want to help you, how? Are they have to show up on that day or what? Yeah, so that day, the best way you can help me is to show up and vote. Okay. Bring your friends and family, anyone who you know that is a registered Democrat in our area. Please come vote. Okay. So you brought up is a very important key here. Register Democrat. Yeah. Is this mean that only a registered Democrat can vote in this election? Yeah. You to vote in this because I would have a role in the Democratic Party. You have to be a registered Democrat and you must reside in the cities we mentioned before, which are Long Beach, Signal Hill, San Pedro, and Avalon or Catalina Island. I see. So ពុកម៉ែមានបងប្អូនជាទីគោរពរាប់អានដោយពុកម៉ែបានឮហើយណែកញ្ញា Vanndearlyn បានជម្រាបទៅពុកម៉ែថានៅក្នុងការបោះឆ្នោតនេះគឺយើងដឹងហើយនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកនេះគឺមានគណៈបកធំហ្នឹងគឺថាពីរគណៈបកទី1គឺគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យហើយនិងគណៈបកសាធារណរដ្ឋហើយក៏នៅមានគណៈបកដែលដទៃទៀតដែរក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងការប្រជែងនៅក្នុងការបោះឆ្នោតលើកនេះគឺថាអ្នកដែលចុះឈ្មោះនៅក្នុងជួរគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យទើបអាចមានលទ្ធភាពបោះឆ្នោតបាន So only registered Democrat is eligible to vote. Now you also mentioned something about the four city, right? The four city. ដូច្នេះសូមអ្នកជំរាបទៅដល់ពុកម៉ែមីបងប្អូនថាបើសិនណាពុកម៉ែមីបងប្អូនរស់នៅក្នុងទីក្រុង Signal Hill ទីក្រុង Long Beach ក៏ដូចជាទីក្រុង San Pedro ហើយនិង Catalina Island លោកអ្នកអាចមានសិទ្ធិទៅបោះឆ្នោតបាននៅក្នុងថ្ងៃនោះ So Vanndearlyn, we know that the election will be on January the 12th.
Yes. And that would be on a Saturday. Yes. I know it's a lot of time, Saturday, a lot of people busy with their family, they're going places and all of that stuff. But this is the exciting moment that I would hope that our fellow brother and sister would consider of take some time to go and vote for you. With that being said, can you tell us specifically what are the windows of hour? Sure. So voting starts at 10:30 in the morning and ends at 12:30 p.m. I know it's short, it's only a 2-hour window, but this has been a long time coming, and it's our first opportunity to elect a Cambodian to be an assembly delegate. Okay. ពុកម៉ែមីងបងប្អូនបានលឺហើយ Vanndearlyn បានជម្រាបថានៅក្នុងការបោះឆ្នោតនេះគឺថាចន្លោះពេលពីម៉ោង 10 កន្លះទៅម៉ោង 12 កន្លះយ៉ាងណាមិញនៅតាមការបត់ពិសោធន៍បាទតាមបត់ពិសោធន៍របស់ខ្ញុំដែលពីមុនមកខ្ញុំធ្លាប់ចូលរួមទៅបោះឆ្នោតឲ្យសាសដតីនោះគឺខ្ញុំយល់ឃើញថាបើសិនណាបងប្អូនចាំទៅដល់ម៉ោង 10 កន្លះ ឬក៏ទៅដល់ម៉ោង 12 ប្រហែលជាជួរឡានអញ្ចឹងវាច្រើនណាដូច្នេះខ្ញុំស្នើសុំដល់ពុកម៉ែមីងបងប្អូនធ្វើយ៉ាងណាទៅដល់កន្លែងឲ្យបានមុនម៉ោង 10 បាទមុនម៉ោង 10 ដើម្បីឲ្យយើងអាចជួយសម្រួលបងប្អូនបាននៅក្នុងការបោះឆ្នោត So Vanndearlyn, on that day, on that voting day on January the 12th, when they go to vote, is there anything that they should bring with them in regard to legality paper and all that? No, you shouldn't be too worried about having identification. That's only if someone tries to challenge your vote, but it won't happen. Just bring yourself and your friends and family to vote. Okay, that's good. That's good. So now here's the key. You mentioned earlier only a registered Democrat will be eligible to vote. Yeah. Now, how do I suppose to know? I'm sure that a lot of people may not understand this, but how do they supposed to know? Is there a website where they could go to know that they already registered or they're not? Or should they just ignore that part and go straight to the poll? You can check your voter registration online. You just enter your date of birth, driver's license number, and your address. Okay. And then the system will be able to tell you if you're a registered Democrat or not. Okay. Or otherwise, they could just go to vote that day. You can vote that day and re-register. Okay. So you can register on election day on paper or do it online. So here's the best way to do. The best way to do, we recommend those who know what to do, pre-register. Yeah. You go home, you go to website. Our website, we're going to put that website on the screen as well, right? Yeah. Yeah, we're gonna make sure we cover all of that. So I strongly recommend those of you who know what to do, go home. If you see that on the screen, just go Google it and go to that website and check it. If you are not pre-registered yet, do so. Because on that day, you don't have to do anything. You just walk in and vote. Now, for some who may not know anything or be able to do anything at all, I would suggest that you go there that day. Yeah. You just take yourself there that day because that day I'm pretty sure that we have a whole bunch of people there to help you. So លោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីគោរពរាប់អានចំពោះបងប្អូនដែលអាចមានលទ្ធភាពនឹងចូលទៅក្នុង website បានសូមលោកស្រីមេត្តាចូលទៅ website ដែលមាននៅតាមលើកញ្ចក់នឹងស្រាប់ដើម្បីនឹងត្រួតពិនិត្យមើលថាតើខ្លួនយើងនឹងបានចុះឈ្មោះហើយឬនៅបាទចុះឈ្មោះហើយឬនៅហើយបើយើងមិនទាន់បានចុះឈ្មោះទេយើងអាចចុះឈ្មោះបានឬមួយចំពោះបងប្អូនដែលមិនមានលទ្ធភាពនឹងអាចធ្វើបានគឺថាមិនបាច់ធ្វើអីទេចាំដល់ថ្ងៃនោះយើងទៅតែម្ដង Now I have another question because as you know, in our community, not all of us are Democrats. Correct. There are plenty of us who are Republicans. So, but they do want to vote for you. Of course. How? Tell us how. So if, like Boo mentioned earlier, you can re-register online. Well, first check your voter registration status.
because you might be a registered Democrat and not know it. But if you're not, you can re-register online or just come on election day and we'll have plenty of culturally competent volunteers to help with registration. Okay, so you suggesting now I have to admit, now years ago when I came to this country, I registered myself as a Republican. That's an honest truth. But then when I moved to the city of Long Beach, I see all sort of things that my people needs. I see the lack of the resource. I see the lack of education for our young generation. And I see all kind. One thing that most of our folks are facing, I think, is in a mental health issue. And all that. So that's when I changed my mind. So I go back, I start register myself as a Republican. So in that case, we have Nabong Rita. I'm gonna turn to her, Nabong Rita. And Nabong Rita, with her group, she have a whole bunch of her friends who are. I'm pretty sure that they register as a Republican. But in this particular case, you can register, help us, put Vanndearlyn in a good position. And I'm pretty sure in the future you probably can go back and do whatever you want, right? Yeah. Yeah. You could do what you want. So with that being said, I want to turn that attention to Nabong Rita. What can you do, Nabong Rita? I know you're trying to help. Each time that we need something, you always step up to the plate. You always come forward and help regardless. So in this particular case, as you could see, we want this young lady to win. And I know for the fact that you have a lot of group from your organization and from your friendship and all of that stuff. So please convince your folks and your people and what the best way you can and just come out to help. Yeah. Support con srei Danny Vong គឺជាពួកម៉ាក់ខ្ញុំតាំងពី20ឆ្នាំហើយពួកយើងបានធ្វើការសង្គមជួយសង្គមជាមួយគ្នាជាមួយលោកឆាក់សុកហើយខ្ញុំសុប្រាយណាដែលបានកូនស្រីលោកក្មេងត្រឹមតែអាយុ19ឆ្នាំឈរបោះជាប្រតិភូសភាហើយនៅទីក្រុងឡុងបិចខ្ញុំសូមសរសើរដូច្នេះហើយដោយសារខ្ញុំអាចនិយាយថាពួកខ្ញុំនេះរងចាំយូរហើយរងចាំឲ្យបានកូនខ្មែរហើយកូនស្រីទៅទៀតដូច្នេះពួកខ្ញុំនេះគឺថាគ្រប់ត្រភ្លាមឲ្យតែឃើញកូននេះចេញមកពួកខ្ញុំនឹងគ្រប់ត្រខ្ញុំទី1ខ្ញុំជា Democrat ស្រាប់ហើយពួកម៉ាក់ខ្ញុំច្រើនណាស់គេ Republican ក៏ប៉ុន្តែយើងនៅរស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកយើងមានសេរីភាពនិងផ្លាស់ប្ដូរយើងស្រឡាញ់រដ្ឋាភិបាលជា Republican ឬរដ្ឋាភិបាលជា Democrat ប៉ុន្តែយើងរស់នៅជាខ្មែរ American ហើយយើងបាន record បោះឆ្នោតយើងឲ្យសម្លេងដូច្នេះជាឱកាសដំបូងយើងសប្បាយចិត្តឲ្យមានកិត្តិយសនិងជូនសន្លឹកឆ្នោតនេះទៅក្មួយស្រីដែលជាកូនខ្មែរចា៎បាទខ្ញុំសូមតែឆ្លៀតឱកាសនេះផងដែរដើម្បីនឹងថ្លែងមរណគុណទៅដល់អ្នកបងរីតាដោយខ្ញុំបានជំរាបជូនទៅដល់ពុកម៉ែមេមីបងប្អូនអញ្ចឹងថាការចូលរួមជាការត្រឹមត្រូវណាស់ដែលយើងខិតខំធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីជួយគេហៅថាខ្មែរជួយខ្មែរបាទខ្មែរជួយខ្មែរយើងមិនអាចរើសថាតើយើងត្រូវតែខាងណាឬខាងណានោះទេខ្ញុំយល់ឃើញថាអ្វីដែលកើតមានឡើងនៅថ្ងៃសៅរ៍ទី12ខែមករាខាងមុខនេះគឺជាថ្ងៃទំព័រប្រវត្តិសាស្ត្រមួយដោយយោងទៅតាមបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំផ្ទាល់បាទបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំផ្ទាល់ដែលខ្ញុំធ្លាប់បានរួមជាមួយនឹងមិត្តភ័ក្តិរបស់ខ្ញុំទៅចូលរួមបោះឆ្នោត
បាទទៅចូលរួមបោះឆ្នោតពេលនោះយើងអត់ដែលបានជួយខ្មែរយើងទេបាទយើងទៅជួយសាសអាកាំងសជនជាតិស្បែកសជនជាតិស្បែកខ្មៅជនជាតិឡាទីណូអីចឹងទៅក៏ប៉ុន្តែយើងអត់ទាន់ដែលបានជួយទេបាទខ្ញុំបានទៅនោះ2 3 ដងមកហើយបាទដែលបានជួយហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលជាចម្លែកគឺថាលើកនេះយើងអាចមានលទ្ធភាពដែលអាចជួយកូនខ្មែរម្នាក់បាទកូនខ្មែរម្នាក់ហ្នឹងដើម្បីឲ្យគ្នាមានលទ្ធភាពពីព្រោះថាអ្វីក៏ដោយដែលពាក្យថាទំពាំងស្នងឫស្សីគឺថាតលតែយើងបដោះទំពាំងហ្នឹងឲ្យបានល្អទៅវាអាចកើតទៅជាឫស្សីដែលវាអាចលូតលាស់ទៅឲ្យវាបានល្អដូចដែលយើងនេះអញ្ចឹងហើយបានថានៃការគ្រប់គ្រងពីអ្នកបងរីតាក៏ដូចជាបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាដែលយើងបានជួបមកហើយដែលលោកដានីវងបានទៅជួបផ្ទាល់ហ្នឹងគឺថាថ្ងៃនោះគឺជាថ្ងៃខ្មែរនឹងអាចចូលជាទំព័រប្រវត្តិសាស្ត្រមួយពីព្រោះថ្ងៃនោះខ្ញុំយល់ថាណែលោកតំណាងណែតំបន់70ហ្នឹងគឺថា Patrick O'Donnell ចា៎បាទគាត់នឹងទៅជារៀងរាល់ពេលនោះហើយគាត់នឹងអាចឃើញផ្ទាល់ដូច្នេះខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនដល់អ្នកបងរីតាដែលបានចូលរួម Jumriep Su and hello. I'm Vanndearlyn Vong, candidate for Assembly Delegate in Assembly District 70. I'm running to ensure that the California Democratic Party reflects the needs and interests of the Cambodian community, young people, people of color, women, and our other brothers and sisters. I hope that you'll join me in supporting the United Progressives on Election Day, which is Saturday, January 12th, at Teamsters Local 848, located at 3888 Cherry Avenue. Voting will take place from 10:30 a.m. to 12:30 p.m. It's a short window, so I hope to see you there. We're going to turn back to Vanndearlyn now. We already know how they're going to be able to go back and pre-register and all of that. Now, one thing that I would want to know is, let's assume that there are some elders who are incapable of standing long or who would want to help you but really have no access to do anything. Any message for those folk? Yes, so for people that are elders or for people that have disabilities, they get priority in terms of voting. So we're not forcing you to stand and wait in a long line to vote. បាទសូមជម្រាបទៅដល់ពុកម៉ែមីងបងប្អូនជាពិសេសទៅដល់សម្រាប់ទៅដល់បងប្អូនយើងដែលមានវ័យចំណាស់ដូចជាលោកឪពុកអ្នកម្ដាយឬក៏លោកពូអ្នកមីងជាពិសេសហ្នឹងគឺថាបងប្អូនដែលដូចថាពិការបាទពិការហ្នឹងមិនមែនមានន័យថាយើងមិនអាចធ្វើអីបានទេបាទជាពិសេសទៅគឺថាស្រុកនេះគឺថាគឺគេគោរពបំផុតអ្នកពិការហ្នឹងហើយបាទគេផ្ដល់លទ្ធភាពទៅអ្នកពិការមុនគេទាំងអស់ដូច្នេះថ្ងៃនោះខ្ញុំជឿជាក់ថាគេនឹងមានអ្នកស្ម័គ្រចិត្តបាទខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ហ្នឹងក៏ជាអ្នកស្ម័គ្រចិត្តមួយដែរថ្ងៃនោះសូមសង្ឃឹមញញឹមទុកជាមុនថានឹងជួយជ្រោមជ្រែងបងប្អូនគ្រប់ពេលវេលាដូច្នេះដោយពុកម៉ែមីងបងប្អូនបានឮហើយបានVanndearlynនឹងជ្រាបទៅថាថ្ងៃនោះគេនឹងអាចមានបុគ្គលិកអ្នកស្ម័គ្រចិត្តនឹងជួយពុកម៉ែមីងបងប្អូននៅកន្លែងបោះឆ្នោតSo now I want to go back a little bit on you mentioned earlier that this is an election for to represent the 70th district. Yeah. And you mentioned something about 14 people, and you call that as a slate, right? So in that 70th district consists of 14 people. Yeah. Is that correct? Yes. Okay. Now, how do I supposed to vote? Can I vote all 14 of them, or can I just vote for you and skip this guy and skip that guy? Can you go tell me a little bit so that we can have an idea? Sure. Yeah. So you can vote for up to 14 people. So as long as you're below that number, you're okay. I happen to be running on a slate, and we are called the United Progressives. They've been very supportive in helping the Cambodian community here in our district. So if you want, you could come to vote just for me, or you can vote for like 5 people, however many you want. But we're really urging you to vote
for the 14 people that are the United Progressives. Well, with that being said, I want to tell our audience so that they can understand, because what I had been informed that the slate has to be 14, no less. In other words, if you vote, you have to be on your ballots has to be 14, cannot be less than 14. Right. So whoever they're going to vote for, they're going to have to mark it all 14. Am I correct on that? Yes. Yeah. Now, one other thing is that they can also cross vote. Is that true? Yes. So for this election, there are more than 14 candidates running. So in theory, you can vote for whoever you would like. You can mix between the two different slates. You can vote for two people. So whatever you would like. So នៅក្នុងករណីនេះដើម្បីកុំឲ្យបងប្អូនមានការភ័ន្តច្រឡំដោយខ្ញុំបានជំរាបអញ្ចឹងពីព្រោះពេលណាយើងជំរាបជូនព័ត៌មានច្រើនទៅប្រហែលជាពុកម៉ែបងប្អូនមានការភ័ន្តច្រឡំដូច្នេះកត្តាសំខាន់នោះគឺថាគឺសុំធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនហ្នឹងសម្រេចចិត្តថាខ្ញុំទៅជួយណែកូនខ្មែរខ្ញុំទៅជួយកូនខ្មែរថ្ងៃហ្នឹងហើយទុកចំណែកការងារហ្នឹងទុកឲ្យពួកខ្ញុំបាទទុកឲ្យពួកខ្ញុំដែលជាអ្នកស្ម័គ្រចិត្តហ្នឹងជួយពុកម៉ែបងប្អូននៅថ្ងៃនោះអញ្ចឹងមានន័យថាពុកម៉ែបងប្អូនដែលអ្វីដែលពុកម៉ែបងប្អូនត្រូវធ្វើគឺថាអត់មានអីក្រៅតែពីអញ្ជើញទៅថ្ងៃនោះបានអញ្ជើញទៅហើយបើមានការខ្វះខាតនៅក្នុងការយន្តជំនិះអីឬក៏មិនមានលទ្ធភាពអីត្រង់ណាសូមតាក់ទងមកខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ឬក៏តាក់ទងទៅនៅលោកដានីវងដែលត្រូវជាឪពុករបស់នាងកញ្ញាស្រាប់បាទមានទូរស័ព្ទនៅលើកញ្ចក់នឹងស្រាប់តែម្ដងបាទដូច្នេះកិច្ចការរបស់ពុកម៉ែបងប្អូនគឺថាសុំសង្ឃឹមបាទញញឹមទុកជាមុនថាថ្ងៃនោះនឹងអញ្ជើញទៅចូលរួមបាទនឹងអញ្ជើញទៅចូលរួមដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យ Vanndearlyn ហ្នឹងគឺថាអាចមានលទ្ធភាពជាប់ឆ្នោតអាចមានលទ្ធភាពជាប់ឆ្នោត Now they also mention about the parking space and all of that stuff and we were informed that they also provide a place where we can have an access to parking that day. Yes. So there are around 120 parking spots at 3888 Cherry Avenue. Okay. And we're coordinating carpools because of the limited parking. All right. So the parking is there. Everything is there. Sure. I got an information that so far we have about 7 or 8 volunteers. We're actually at 18. 18 volunteers. From our group. 18, and that's amazing. So we're going to talk about that. So we're going to provide the information to all of the volunteers so that they can aware of what time they will have to be there and all of that stuff. So we'll work with that very closely on that. Now, as you could see, this work cannot be done for 1 or 2 people here. I think, we have a collaboration from people from all corners. Your father's been walking door to doors. He's been calling. He's been messaging, and and that is the only way. The only way. And I believe that until then, we're gonna win. Yeah. Because hard work will pay off, as you could see. Not only that they do, and as today, we take time to be here. So here with us today, we also have that young lady sit right on that corner. That young lady, Khmer Sophia. Sophia, I keep saying this wrong name all this time. I do apologize, Sophia. Now, Sophia, first of all, we thank you for being here. We thank you for being here to support ក្មួយសភាណែសូមអរគុណច្រើនដែលក្មួយបានមកចូលរួមហ្នឹងក្មួយសូមជួយចែករំលែកអំពីគំនិតនិងយោបល់របស់ក្មួយពីព្រោះបើវ័យប្រហែលជាមិនខុសគ្នាប្រហែលទេមិនអញ្ចឹងណាក្មួយ Vanndearlyn 9 ដណ្ដប់បាទ9 ដណ្ដប់មិនដឹងថាសុធាហ្នឹងអាយុប្រហែលទេតើ
bàនិយាយទៅប្រហែលគ្នាទេពីអាយុតើសទ្ធាអាចមានគំនិតនឹងយោបល់ឬក៏អ្វីខ្លះដើម្បីជួយជាថាជាអវាទឬក៏ថាជាការផ្ដល់ទៅដល់បងប្អូនយើងដែលកំពុងតែតាមដានហ្នឹងធ្វើម៉េចដែរឲ្យគាត់ថាអាចយល់ច្បាស់អំពីជំរឿអ្វីទៅថាយើងចេះជួយគ្នាជួយបំភ្លេចសូមអរគុណលោកពូប៊ូឆាហើយក៏សូមគោរពនឹងជម្រាបសួរលោកពូដេននីអ្នកមីងហើយក៏សូមជម្រាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់នាងខ្ញុំក្នុងនាមនាងខ្ញុំគឺជាអ្នក support ម្នាក់នាងខ្ញុំពិតជាមានសេចក្តីសោមនស្សរីករាយខ្លាំងមែនទែនដែលបានចូលរួមក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះហើយសម្រាប់នាងខ្ញុំគឺនាងខ្ញុំពិតជាមានមោទនភាពខ្លាំងមែនទែនដែលមានកូនខ្មែរគាត់គឺមានសមត្ថភាពគាត់ក្មេងគាត់មានសមត្ថភាពក្លាហានដែលបានឈរឈ្មោះជាតំណាងសភាតំណាងប្រតិភូសភាហើយសម្រាប់នាងខ្ញុំពិតជាមានមោទនភាពសម្រាប់គាត់គឺវាជាលើកទី1ដែលខ្មែរមានសមត្ថភាពក្នុងការឈរឈ្មោះលើកនេះហើយទោះបីជានាងខ្ញុំមិនទាន់ជាមានសញ្ជាតិនៅឡើយអូខេមិនទាន់មានជាសម្លេងក្នុងការចូលរួមបោះឆ្នោតប៉ុន្តែនាងខ្ញុំអាចចូលរួមក្នុងការស្ម័គ្រចិត្តសម្របសម្រួលនៅក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃបោះឆ្នោតហើយនាងខ្ញុំក៏សូមអំពាវនាវដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់អញ្ជើញមកចូលរួមបោះឆ្នោតសម្រាប់តំណាងសភាកូនខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាសូមអរគុណពុកម៉ែមីងបងប្អូនបានឮហើយអំពីសម្ដីដែលចេញពីបេះដូងបាទផ្ទាល់របស់ណែក្មួយសទ្ធាពូនិយាយទៅចាក្មួយសទ្ធា so Vanndearlyn I kind of walk them through pretty much of why and the reason why you are running and why we should ask them for support and all of that. Now, with that being said, we clearly understand that you and I know very well that until they vote for you, then you can win. Mm-hmm. Otherwise, we don't have a chance. So this will be a good opportunity, not just for all of us to make sure that you will win, but for all of us to come together to show our unity, to prepare ourselves in a way. I see that this election will set a path for the 20 and beyond the 20. So I can't wait to see the number of our folk will show up on that day. I just can't wait. Now, with that being said, as you already, as we already talked about that, so we cover pretty much about the parkings, about the volunteer, and about how can they do to make sure and all of that stuff. So I want to make sure that that the people understand that before that they can do anything at all to really go out there and vote, I want to really ask you to look straight in that camera and tell them exactly why. I mean, why should they vote for somebody perhaps they don't even know? Okay. Because I feel like our love for the community is the same. Yeah. I'm not really asking you to vote for me. I'm asking you to vote for our community because we need to have someone in the Democratic Party that is accountable to Cambodians. It's been a long time coming, and regardless of what happens, I'm here to keep working on representation for us, especially here in Long Beach. This is the largest Cambodian population outside of Cambodia, and I am set on helping us get better representation in the city. So with that being said, I still have to introduce one of the lady who's really come here to support you, not only to support you today, but she's going to go out there and vote and probably going to get her friend to be out there too. And that is សេរីរតសូមអរគុណច្រើនដែលបានជួយមកចូលរួមនៅក្នុងការធ្វើសម្ភាសនៅក្នុងថ្ងៃនេះតើបើតាមគំនិតនិងយោបល់របស់ស្រីរតហ្នឹងតើស្រីរតយល់ឃើញយ៉ាងណាដែរនៅក្នុងការជួយ
បោះឆ្នោតឲ្យដល់ក្មួយស្រីរបស់យើងឬក៏ជួយពំនាំពាក្យហ្នឹងធ្វើមិនទៅដល់មិត្តភ័ក្តិរបស់ស្រីរដ្ឋដែលអាចធ្វើឲ្យគេមានគំនិតចង់មកជួយនៅក្នុងការបោះឆ្នោតនេះបាទសូមអញ្ជើញជួយបាទខ្ញុំសប្បាយចិត្តsupport ក្មេងស្រីដែលជាគាត់ដើមកំណើតជាខ្មែរ is the first lady new generation and ខ្ញុំនឹងប្រាប់មិត្តភ័ក្តិខ្ញុំឲ្យគាត់ឆ្លៀតពេលវេលាដ៏មានតម្លៃមក support ហើយនឹងបោះឆ្នោតជូននាងអូខេវាជាកម្លាំងចិត្តនៅក្នុងខ្មែរ community Cambodia town one thing is important I want you to know that this is not about she said it's right it's not about her yeah about community it's about the community it's about the Cambodian American community as well as the Cambodian community because her representation is something rather unique that can really bring about the information to the Democratic Party and if you're talking about resource and all of that I think this is a good venue to start so this is really not about Vanndearlyn it's all about our community Jumrip Sul and hello. I'm Vanndearlyn Vong, candidate for Assembly Delegate in Assembly District 70. I'm running to ensure that the California Democratic Party reflects the needs and interests of the Cambodian community, young people, people of color, women, and our other brothers and sisters. I hope that you'll join me in supporting the United Progressives on Election Day, which is Saturday, January 12th, at Teamsters Local 848, located at 3888 Cherry Avenue. Voting will take place from 10:30 a.m. to 12:30 p.m. It's a short window, so I hope to see you there. បងដានីយើងដឹងហើយយើងបានចូលប្រឡូកនៅក្នុងការងារនោះជាយូរឆ្នាំមកហើយជាមួយគ្នាហ្នឹងក៏ដូចជាបងប្អូនយើងមួយចំនួនទៀតដែលគាត់មិនបានមកនៅក្នុងថ្ងៃនេះនៅក្នុងការពិភាក្សាក៏ដូចការធ្វើសម្ភាសន៍នៅក្នុងថ្ងៃនេះតើបងមានអ្វីអាចជួយបន្ថែមឬក៏បងមានអ្វីដែលជួយបំភ្លឺទៅដល់បងប្អូនយើងនៅក្នុងការជួយដើម្បីធ្វើឲ្យយ៉ាងម៉េចនឹងឲ្យក្មួយស្រីនឹងបានជាប់នៅក្នុងការបោះឆ្នោតនាថ្ងៃសៅរ៍ទី12ខែមករាខាងមុខនេះបាទអរគុណលោកឆាម្ដងទៀតបាទខ្ញុំមានសេចក្តីរំភើបជាទីបំផុតហើយថានេះជាហើយថាជាលើកទី1ក៏បានដែលកើតឡើងនៅក្នុងហើយថានេះជាកូនទៅហើយអ្វីដែលខ្ញុំបានឆ្លងកាត់នឹងខ្ញុំបាននាំកូនទៅជួបតាំងពីផ្នែកពាណិជ្ជកម្មក្នុងតាមទីក្រុងយើងនឹងហើយតាមផ្ទះហើយនឹងតាមសមាគមផ្សេងគ្រប់ស្ថាប័ននឹងគឺបានទទួលការគ្រប់គ្រងពេញទំហឹងដូច្នេះអ្វីដែលខ្ញុំហៅថាតបស្នងទៅវិញហ្នឹងខ្ញុំថាកាត់តម្លៃអត់បានទេអ្វីដែលបងប្អូននៅប្រជាពលរដ្ឋដែលបានហៅថាជួយគ្រប់គ្រងនឹងពេញទំហឹងហើយក៏ជាទីសង្ឃឹមខ្ញុំសង្ឃឹមថានឹងមកបោះឆ្នោតនៅថ្ងៃនោះនៅថ្ងៃទី12ខែមករាគឺត្រូវថ្ងៃសៅរ៍ហើយជាពិសេសទៅទៀតអ្វីដែលខ្ញុំមានហៅថាជាការចាប់អារម្មណ៍ឃើញមានការប្លែកត្រង់ថាខ្ញុំធ្លាប់តែគ្រប់គ្រងដល់បេក្ខជនសាសន៍ដទៃឬក៏ខ្មែរដែរប៉ុន្តែលើកនេះខ្ញុំឃើញមានភាពដែលអ្វីដែលបង្ហាញមកហ្នឹងគឺថាប្លែកត្រង់ថាអ្វីដែលកូនខ្ញុំបានចូលឈ្មោះហ្នឹងគឺថាគ្រប់បច្ចដ្ឋានគាត់តែងតែគ្រប់គ្រងដូច្នេះកន្លែងហ្នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំកាន់តែមានកម្លាំងជាពិសេសជាមួយនឹងម្ចាស់បងក្តីអ្នកដែលក្រុមស្ម័គ្រចិត្តទាំងអស់ក្តីនៅជុំវិញហ្នឹងគឺថាបើសិនជាមិនបានស្ដាប់ផ្ទាល់ក៏ដោយគឺថាខ្ញុំក៏សូមផ្ដាំផ្ញើអ្វីដែលបានធ្វើសម្រាប់ក្នុងសហគមន៍ខ្មែរគឺថាមានតម្លៃណាស់ហើយក៏ជាប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរដែរដែលក្នុងការបោះជំហានឈោងទៅជំហានទី2ទី3ឬក៏ទៅអនាគតទៀតហ្នឹងគឺថាយើងចាប់ផ្ដើមពីជំហានហ្នឹងទៅដែលហៅថាធ្វើឲ្យគ្រប់បច្ចដ្ឋានគេចាប់អារម្មណ៍ផងដែរថាតើ
យើងធ្វើបានប៉ុណ្ណាដូច្នេះខ្ញុំយល់ថាពេលនេះហើយដែលជាទាំងអស់គ្នាក៏សូមบอกខថាយើងសាមគ្គីគ្នាសូមឲ្យមានការអធ្យាស្រ័យសំខាន់គឺយើងមានគោលម្ដងតែមួយដើម្បីខ្មែរទាំងអស់គ្នាបាទយើងមកថ្ងៃនេះគឺថាយើងអត់មានងាកខាងឆ្វេងងាកខាងស្ដាំឬខាងណាទេយើងនៅចំកណ្ដាលតែម្ដងបាទយើងអត់មានប្រកាន់ខាងថាគណៈបកណាទេគឺថាយើងមកថ្ងៃនេះគឺថាយើងចង់ធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺថាដើម្បីនឹងស្នើសុំឲ្យពុកម៉ែមីបងប្អូនធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីជួយកូនខ្មែរជួយកូនខ្មែរដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យនាងបានមានលទ្ធភាពជាប់នៅក្នុងការបោះឆ្នោតអ្វីត្បិតតែយើងមកនេះគឺថាយើងបើនិយាយទៅយើងសិតតែអ្នកនៅថាប្រឡូកនៅក្នុងការងារអញ្ចឹងក៏សុំជំរាបទៅដល់បងប្អូនដែលកំពុងទស្សនាតាមដានហ្នឹងដើម្បីឲ្យបងប្អូនយល់ថាយើងអត់មានថាចូលគណៈបកកណែឬក៏ចូលគណៈបកកណែឬក៏គណៈបកកណាទេគឺខ្ញុំមកនេះគឺថាយើងទាំងអស់គ្នាមកនេះគឺថានៅត្រង់កណ្ដាលចំណុចកណ្ដាលគឺថាអត់មានអីក្រៅតែពីបង្ហាញនៅភាពពិតបាទបង្ហាញនៅបេះដូងអ្វីដែលហៅថាជាខ្មែរដើម្បីនឹងពឹងផ្អែកទាំងស្រុងទៅលើការជួយបាទគ្រប់គ្រងពីសំណាក់ពុកម៉ែមីបងប្អូនដែលកំពុងតែតាមដាននឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំក៏សូមស្នើសុំឲ្យក្មួយស្រីខាងនោះម្ដងបាទសុធានិយាយបានក្បោះក្បាយណាស់សុធាភាសាខ្មែរលេខ1ហើយបាទលេខ1ហើយអញ្ចឹងទេណែសុធាពីឥឡូវទៅថ្ងៃមុខហ្នឹងសុធាអាចយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចអាចអំពីភាពសាមគ្គីភាពរបស់យើងហ្នឹងហើយជាពិសេសដែលពូនៅតែផ្ដោតទៅលើអាយុរបស់ក្មួយហ្នឹងគឺយើងអាចជួយរំលែកទៅដល់គេហៅថាមិត្តភ័ក្តិរបស់យើងដែលវ័យដូចគ្នាហ្នឹងតើយើងមានចក្ខុវិស័យអ្វីដែលយើងអាចជួយបំភ្លឺទៅដល់បងប្អូនយើងនៅក្នុងការបង្រួបបង្រួមនោះទេចាជាថ្មីម្ដងទៀតនាងខ្ញុំក៏សូមអរគុណលោកពូនិងបងប្អូនទាំងអស់សម្រាប់នាងខ្ញុំផ្ទាល់បន្ទាប់ពីចាប់កម្មវិធីនេះទៅនាងខ្ញុំនឹងចែកម្លែកព័ត៌មាននេះទៅកាន់មិត្តភ័ក្តិនិងបងប្អូនឯទៀតដែលគាត់មិនទាន់បានដឹងនៅព័ត៌មាននេះហើយឲ្យគាត់បានយល់ពីឲ្យគាត់បានយល់ពីអត្ថប្រយោជន៍នៃការបោះឆ្នោតដែលកូនខ្មែរម្នាក់ដែលគាត់ក្មេងមែនតែនប៉ុន្តែគាត់មានសមត្ថភាពក្នុងការឈរឈ្មោះបោះឆ្នោតនៅក្នុងអាណត្តិនេះហើយសម្រាប់នាងខ្ញុំផ្ទាល់អត់មានអីទេគឺមានតែអរគុណហើយនឹងសង្ឃឹមថាពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់អាចផ្ដល់ឱកាសឲ្យគាត់បានឈរជាតំណាងសភាហើយនឹងបានបម្រើសហគមន៍និងសហគមន៍ខ្មែរយើងនៅទីក្រុងឡុងបិចហើយនឹងទីក្រុងទាំង4លោកពូចាចានេះបាទក្មួយសធាបានលើកឡើងមកហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់ទីក្រុងទាំង4បាននៅក្នុងទីក្រុងទាំង4នេះរួមមានទីក្រុងSignal Hill, Long Beach, San Pedro and Catalina Island បាទចំពោះបងប្អូនដែលរស់នៅក្នុងទីក្រុងទាំង4បាទទីក្រុងទាំង4ហ្នឹងគឺថាបងប្អូនអាចមានលទ្ធភាពទៅជួយបោះឆ្នោតនៅក្នុងថ្ងៃនេះបានបាទនៅក្នុងថ្ងៃនោះហើយដើម្បីឲ្យបានទទួលព័ត៌មានពិស្ដារសូមមេត្តាជួយទូរស័ព្ទបាទទូរស័ព្ទទៅតាមទូរស័ព្ទខ្ញុំក៏បានទូរស័ព្ទដែលលោកដានីវងបាទដែលត្រូវជាឪពុករបស់ណែVanndearlyn Vong ក៏បានដែរដែលលេខទូរស័ព្ទនោះនឹងមាននៅតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ក្នុងស្រាប់បាទពីព្រោះថាសំខាន់ណាស់បើសិនណាបងប្អូនជួនកាលក៏អត់យល់ទេក៏អត់ដឹងថារស់នៅឯណាអាចធ្វើនៅឯណាទេអញ្ចឹងទៅឥឡូវសូមប្រាប់ម្ដងទៀតបើបងប្អូនរស់នៅក្នុងទីក្រុង Signal Hill ទីក្រុង Long Beach ទីក្រុង San Pedro រួមជាមួយនឹង Catalina Island បងប្អូននឹងអាចទៅចូលរួមបោះឆ្នោតនៅក្នុងថ្ងៃនោះបានហើយនៅការបោះឆ្នោតនោះនឹងកើតមានឡើងនៅថ្ងៃសៅរ៍ទី12ខែមករាវេលាម៉ោង 10 កន្លះទៅដល់ម៉ោង 12 កន្លះព្រឹកបាទទៅដល់ម៉ោង 12 កន្លះព្រឹក Now I really want you to understand this because here's the thing in Khmer I would say sometimes people buy the products is not because the products. They buy the products is because the seller. So the reason that I kind of focus on your father,
on Bong Rita, on Khmer Satir, and Serairat is only because that you are young, you're born and raised as an American, and not too many people really know who you are. So I want to really let them kind of give their own presentation so that they can reach out to their network, to make it a lot of easier for you. Now I want to go back to you. You mentioned earlier about you are involved a lot in the community and all of that. So when you are involved pretty much in that area, I don't really want to go in depth, but can you give us a little bit what kind of the simple needs of this community really need? I mean, as far as City of Long Beach. From my volunteering experience and from my time with the community, it's very clear that we need resources. My parents' generation, it's very taboo to talk about mental health. Right. I think it's especially important after the genocide. There's a gap between our parents and us, how we're sort of half American, half Cambodian. We struggle with, being low income as a community because it's so hard to pull yourself up. Right. School is hard. I'm the first to attend college in my family. That's a big issue in our community. How do we help our young people move up? Education is the great equalizer. So how do we really reflect the American dream and get to where we need to be? That's a good point. That's a good point. Now, what is the one area that really kind of challenge you before you make a decision? My age challenged me. I was sort of thinking it over, like, I'm only 19, people might not trust me. But with that, I bring new energy. And to everyone watching this, I understand what it's like to struggle with your family, to struggle to go to school full-time and have a job, to try to communicate with your parents when you can't really speak Khmer. I understand those things, and that's what I'm bringing to the Democratic Party. You brought up some important things that perhaps a lot of your peers may not understand, and that is the challenge between the older generation and the young generation. Now, how would you, through your assessment, is there a possibility that we can bridge that gap? I would hope so. For people that are younger, it's really, you need to really try to be there with and for your parents, your grandparents, whoever went through the Khmer Rouge. Understand that it was a hard time and that it affects your family now, probably. It affected my family, it still does. But you can work through it together. Let's go back to your election a little bit. You're talking about your slate. Yeah. Now, within the slate, who are they? Okay, I'll try to name all of them. We have Tonya Reyes Uranga, who is running for executive board. And actually, she and Roberto Uranga, her husband, tried to help our community with redistricting 10 years ago, but our political will wasn't there yet. But it's here now. Also on the slate, Christina Bigdelli, Sean Bernhoft, Connor Locke, Chris Chavez, Christopher Wilson, Sabrina Sanders, Annette Morton, who else am I forgetting? Wayne Shaney, Pam Chodaswati, and I think that's everyone. That's a lot. So yes, the slate is looking good. Now I want to make sure that the audience do understand a little bit about the part now. The ballots will have 14 names on that. Am I correct? They'll have all the candidates running. Okay. What do you mean, all the 14s? Yes, because there's another slate of people. Okay. And I see. Yes. But they can select 14s. Yes. Okay. And it's important to note also that you're allowed to have the flyer with you when you're voting. So you don't have to memorize all of our names. Okay. Just know me, the United Progressives.
and mark all of us on your ballot. Oh, good. Yeah. Good. So, ដើម្បីនឹងជំរាបជូនទៅដល់ពុកម៉ែមីងបងប្អូនក្មួយ Vanndearlyn ហ្នឹងទៅតែបានឲ្យដំណឹងមកថាថ្ងៃនោះចំពោះបងប្អូនប្រហែលជាមានការបារម្ភថាដល់ទៅ14នាក់មិនដឹងថាបោះឲ្យអ្នកណាទេអញ្ចឹងទេថ្ងៃនោះគឺថាយើងអាចមានกระดาษបាទយើងនឹងអាចprint បាទថតចម្លងអាដែលกระดาษហ្នឹងគឺថាចែកចាយបងប្អូនយើងដើរចូលទៅគឺថាឃើញតែกระดาษហ្នឹងគឺថាគូសយកតែម្ដងបាទគូសយកតែម្ដងបាទគូសទាំង14នាក់ហ្នឹងតែម្ដងបាទព្រោះនៅក្រុមគេហ្នឹងគឺថា14នាក់បាទគូសទាំង14នាក់ហើយគេថាយើងចាប់សពគ្រប់តែម្ដងបាទពីព្រោះថានៅការបោះឆ្នោតគឺថាសិតតែមានជាក្រុមបាទសិតតែមានជាក្រុមរបស់គេ Jumrip Sul and hello. I'm Vanndearlyn Vong, candidate for Assembly Delegate in Assembly District 70. I'm running to ensure that the California Democratic Party reflects the needs and interests of the Cambodian community, young people, people of color, women, and our other brothers and sisters. I hope that you'll join me in supporting the United Progressives on Election Day, which is Saturday, January 12th, at Teamsters Local 848, located at 3888 Cherry Avenue. Voting will take place from 10:30 a.m. to 12:30 p.m. It's a short window, so I hope to see you there. Again, pre-register. Now, go back and just kind of cover a little bit two things. One of which is for those people who know what to do, how are they going to do it? And for those who don't, what can they do? Okay, so if you already know what to do, first check that you're eligible to vote. If you're a registered Democrat, you can look that up at the website provided. And then if you're not a Democrat, you can re-register, also refer to the website provided. If you don't know what to do, you can just come on Election Day. We will re-register you so that you're eligible to vote, and then you can have your ballot. Okay. ពុកម៉ែមីងបងប្អូនជាទីគោរពរាប់អាននៅក្នុងការធ្វើសម្ភាសន៍នៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងបានពំនាំមកនៅបេក្ខនារី Vanndearlyn Vong មកជួបបងប្អូនផ្ទាល់នៅក្នុងការស្នើសុំជំនួយការពីបងប្អូនជំនួយការនោះគឺមានតែមួយមុខគត់គឺថានៅក្នុងការធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីទទូចសុំឲ្យបងប្អូនអញ្ជើញទៅបោះឆ្នោតបាទទៅបោះឆ្នោតនៅថ្ងៃសៅរ៍ទី12ខែមករាឆ្នាំ2012នៅក្នុងពេលប្រហែលថ្ងៃខាងមុខនេះពេលវេលាពីម៉ោង12ទៅម៉ោង10កន្លះព្រឹកទៅដល់ម៉ោង12កន្លះព្រឹកបាទហើយក៏សូមជម្រាបទៅដល់ពុកម៉ែមីងបងប្អូនដែរថាបើសិនណាជាពុកម៉ែមីងបងប្អូនត្រូវការជំនួយការផ្នែកខាងយន្តជំនេះសូមមេត្តាទូរស័ព្ទទៅតាមរយៈលេខដែលមាននៅលើកញ្ចក់នោះស្រាប់រីឯបងប្អូនដែលអាចយល់ដឹងឬក៏មានចំណេះដឹងដើម្បីនឹងចុះឈ្មោះរបស់ខ្លួនជាគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យដែលសូមបាទចូលនៅក្នុង website ដែលមាននៅលើកញ្ចក់នោះស្រាប់តែចំពោះបងប្អូនជាពិសេសទៅដល់លោកអ៊ំលោកពូលោកមីងយាយតាចាស់ដែលគ្មានលទ្ធភាពហើយដែលមិនចេះប្រើនៅខាងប្រព័ន្ធកុំព្យូទ័រអីហ្នឹងគឺថាមិនបាច់ខ្វល់អីទេថ្ងៃនោះគឺថាសុំអញ្ជើញទៅបាទសុំអញ្ជើញទៅពួកខ្ញុំបាទជាអ្នកស្ម័គ្រចិត្តថ្ងៃហ្នឹងគឺថាអាចជួយលៃលោកសម្រួលជូនពុកម៉ែមីងបងប្អូនដោយមិនឲ្យមានការបារម្ភឡើយដោយមិនមានការបារម្ភឡើយឲ្យចំពោះបងប្អូនដែលជាអ្នកពិការឬក៏បងប្អូនដែលវ័យចំណាស់គឺថាយើងនឹងអាចលៃលោកធ្វើយ៉ាងណាឲ្យបងប្អូនបានចូលទៅមុនយើងនឹងមានបងប្អូនខ្មែរយើងច្រើនបាទជាង10នាក់ដើម្បីនៅរងចាំជួយកែសម្រួលនិងជួយសម្រួលការទៅដល់បងប្អូននៅក្នុងថ្ងៃនោះហើយសូមជម្រាបម្ដងទៀតថាបងប្អូនបើសិនណាបងប្អូនរស់នៅក្នុងទីក្រុង Signal Hill ទីក្រុង Long Beach ទីក្រុង San Pedro និងទីក្រុង Catalina Island
បងប្អូនអាចមានលទ្ធភាពបាទអាចមានលទ្ធភាពទៅចុះឈ្មោះនៅក្នុងថ្ងៃបោះឆ្នោតបាទចុះបោះឆ្នោតនៅក្នុងថ្ងៃនោះទីកន្លែងរីឯទីកន្លែងវិញដូចបៃខេណារីបានជម្រាបមកអញ្ចឹង Vanndearlyn បានជម្រាបពុកម៉ែមីមីបងប្អូនអញ្ចឹងគឺថាអាស័យដ្ឋានក៏មាននៅលើនៅតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍នោះស្រាប់ដូច្នេះសេចក្តីសង្ឃឹមរបស់ពួកយើងខ្ញុំគឺថាសុំតែម្យ៉ាងគាត់គឺថាស្នើសុំយ៉ាងណាសុំឲ្យពុកម៉ែមីមីបងប្អូនក៏ដូចជាអស់លោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលនៅកំពុងតែគិតឬកំពុងតែមិនទាន់បានសម្រេចចិត្តនោះសុំពឹងផ្អែកតែម្យ៉ាងថាមិនបាច់គិតអីទេបាទមិនបាច់គិតអីទេព្រោះថានេះជារឿងខ្មែរបាទជារឿងខ្មែរត្រូវជួយគ្នាដើម្បីដោះស្រាយរឿងខ្មែរបាទដើម្បីឲ្យយើងអាចប្រឡូកទៅអ្វីដែលមានសារៈសំខាន់ទៅថ្ងៃមុខតលតែយើងអាចជួយចង់ផ្ដើមហើយនេះជាឱកាសមួយដ៏ល្អដើម្បីសម្រាប់ឲ្យយើងបានជួយទៅដល់កូនខ្មែរដែលមានវ័យក្មេងម្នាក់ដែលគ្នាអាចមានចំហបាទដើម្បីមានចំហដើម្បីនឹងតំណាងទៅដល់សហគមន៍ខ្មែរទៅថ្ងៃមុខបាទទៅថ្ងៃមុខអញ្ចឹងទេមុននឹងខ្ញុំនឹងបញ្ចប់ហ្នឹងគឺខ្ញុំក៏សូមបកគលទូនីតិនេះបន្តិចទៀតជូនទៅដល់ណាលោកដានីវងបាទលោកដានីវងបាទសូមអញ្ជើញដល់ទៀតខ្ញុំក៏សូមផ្ដាំផ្ញើឲ្យថ្លែងអំណរគុណដល់អ្នកស្រីទេវីដួងបាទទេវីដួងបានខិតខំរាល់ថ្ងៃទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដើរពីផ្ទះមួយទៅផ្ទះមួយដើម្បីអញ្ជើញបងប្អូនមកចូលរួមដូច្នេះជាស្មារតីដ៏ហៅថាជាខ្ពង់ពោះកិត្តិយសបំផុតហើយដែលបានបរិច្ចាគពេលវេលាគឺដើម្បីខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាដូច្នេះសូមផ្ដាំផ្ញើហើយថ្លែងអំណរគុណម្ដងទៀតចំពោះអ្នកស្រីទេវីដែលគាត់អខានមិនបានចូលសម្ភាសថ្ងៃនេះបាទសូមអរគុណបាទជាអវសានម្ដងទៀតខ្ញុំបាទឆាវសុងបៃខេណារី Vanndearlyn វងឪពុករបស់បៃខេណារីលោកដានីវងអ្នកបងម្ចាស់រីតាស៊ីសវ័តក្មួយស្រីសុធា សេរីរតសូមថ្លែងអំណរគុណសារជាថ្មីម្ដងទៀតទៅដល់លោក Tony Lai ម្ចាស់ខ្មែរ TV ហើយក៏ដូចជាថ្លែងអំណរគុណទៅដល់បងប្អូនទស្សនិកជនដែលកំពុងតែទស្សនាតាមដាននៅតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ដូច្នេះយើងខ្ញុំសង្ឃឹមថាមានតែបងប្អូនទេដែលអាចជួយ Vanndearlyn ឲ្យបានជាប់ឆ្នោតនៅថ្ងៃទី12ខែ1ខាងមុខនេះត្រូវនឹងថ្ងៃសៅរ៍ដូច្នេះសូមសង្ឃឹមញញឹមទុកជាមុនម្ដងហើយម្ដងទៀតយើងខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនប្រកាសជានឹងជួយក្មួយស្រីឲ្យបានជាប់នៅក្នុងការបោះឆ្នោតនេះខ្មែរ TV ជា TV របស់លោកអ្នកដូច្នេះយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាសូមថ្លែងអំណរគុណសូមគោរពលាបាទសូមគោរពលាJumrip Sul and hello. I'm Vanndearlyn Vong, candidate for Assembly Delegate in Assembly District 70. I'm running to ensure that the California Democratic Party reflects the needs and interests of the Cambodian community, young people, people of color, women, and our other brothers and sisters. I hope that you'll join me in supporting the United Progressives on Election Day, which is Saturday, January 12th, at Teamsters Local 848, located at 3888 Cherry Avenue. Voting will take place from 10:30 a.m. to 12:30 p.m. It's a short window, so I hope to see you there.